Ɛn video bia guicɛ ɛ ta̱a̱ ëëdan ëë ca Ol Fangak ca jɛ mär kɛ jɛ ɛ rɛy nhial Kiir Mayardit. Gua̱a̱th mi cik nɛy da̱ŋ bärɔw ci kɛn kɛ näk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti cuɔp kɛ 22. Kɛn cikɛ buɔ̱k duel wal kä Ol Fangak, ala Fangak County. Wa rɛy nhial cɛ bo̱k kärɛw. Gua̱th nhiam ci kɛn bo̱k, ci kɛn hospital kɛnɛ pharmacy ci kɛn kɛ bo̱k. Gua̱th ɛn te humanitarian group te thi̱n ɛn ala mɛ, duel organization in cual kɛ Médecins Sans Frontières, MSF. Ɛnɔ. Jɛn cɛ bo̱k kä Ol Fangak, cɛ bo̱k ɔ, cɛ duel wal cɛ jɛ bo̱k, cɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k cɛ jɛ bo̱k ɔ lo̱k kɛ guäth rɛw. Gua̱th dan ci bɛc ɛlɔ̱ŋ jɛn duel wal kɛ duel wal jɛn gua̱th dan cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk thi̱n. Kä cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛnɔ. Tëëkɛ pharmacy mi te gua̱th ɛmɔ, gua̱th duel wal ɛn dan la wäl kɛ luɛɛl lat kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Kä jɛn gua̱th dan la wal la ka jɛ kɛ thi̱n cɛ bo̱k ɛn ɛmɔ lo̱, ku kɛn target ni jɛ kɛ tëëd ɛn lo̱ kɛn ɣöö ba wal ba kɛ ɣöö, ka̱n ɛn gua̱th ɛmɔ nɔ. Ɛnɔ. Drone dɔ̱diɛn cu hospital cu kulɛ bo̱k thi̱n, cu nɛy ŋuan cu kulɛ näk ala cikɛ pharmacy in te wal thi̱n, ci kɛn ɛ target kɛ rɛwdɛ cu kɛn bo̱k, cu kɛn duel wal cu kɛn kulɛ bo̱k. Jɛn gua̱th dan ku nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ku kɛn kɛ wä näk thi̱n. Ol Fangak, ti nɛy ti cuɔp kɛ ki̱ni ti kuɔr wi̱cdɛ ki̱ni wäl, ala 11 kiɛ 110,000 people ti cieŋ thi̱n ɛn rɛy wec mɔnɛ. So ɛn Kiir Mayardit mɛ lätdɛ kɛnɛ Bol Mel kɛ ji̱ kɔaar in diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin go̱o̱r kɛ näk Nuɛɛri kiɛ tin ca näk Nuɛɛri a tuɔɔk. Ala target in ku kɛn target ni guäth in kɔn tin dee kɛ Nuɛɛri ji̱k thi̱n a lo̱ cikɛ rɔ duɔl thi̱n ɛ ŋuan. Cikɛ duel wal thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la tëë nɛy ti ŋuan ti dɔ̱ŋ tekɛ buɔ̱ɔ̱t, ti dɔ̱ŋ tekɛ jua̱th, ɛ kärɛ wi̱i̱ a lät thi̱n. Nɔmɔni ɛ jɛn da̱a̱n lät Kiirɛ. Näk Kiir kɛ Nuɛɛri ci ɛn bi rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn mi ci Nuɛɛri cikɛ rɔɔdiɛn kɔn jiɛc ɛ ci kɛn ko̱ri kɛn ɛ ŋuk. Ko̱n ɛmɛ mi guic kɔn ta̱a̱dɛ kɔn ɛ kɔla Nuɛɛri dee kɔn guic i̱di mi na̱k kɛ kɔn ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ala lia̱a̱ mɛ cɛ puɔ̱nydan cɛ jɛ cop ɛlɔ̱ŋ. Ko nakä gaat, nakä ni ti di̱t. Ɛnɔ. Kui̱c kɔn kui̱cdan dee kɔn thi̱n. Of course, ci Nuɛɛri jiɛcɛn bo̱r. Ci kɛn kɛc. But mi thilɛ mɛc ti di̱t ti ba kɛ kulɛ face kɛ kɛ kɛn ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ. Ko nɛ mɛ cɛ jiɛn thil mi cua la mal thi̱n. Gua̱th i̱ dan ŋäc kɔn nɔ ko̱r la tuɔɔk bi na wä nyieny. Dɛɛr mɔ dɔ̱ŋ rɛy ruɔ̱ɔ̱k kiɛ rɛy tɔɔrä kɛ kɛ kɛn di̱i̱nɛ. Tɛ̈lɛ kɛn gua̱a̱k ko̱r lɛ kɛn a päl bikɛ na kulɛ wä näk kɛ jɔak ni guäth ɛ naan ɛn ti ciɛ man nath tekɛ thi̱n wä kɛ näk ni ciɛ man nath yɛn ɛ thɔ̱ŋ mi. Nɛ mɛ bath kɛn ni Nuɛɛri cɛ jiɛn kä mal ɛ daan ɛn go̱o̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee a tekɛ mal. Bombardment ɛmɛ mi la̱t kɛ kä kɔn ɛn kɔn i̱ kɔn la Nuɛɛri ɛ ɣöö ba kɔn bath kɔn i̱ la Nuɛɛri. Ɛn mi dɔ̱ŋ ci kɔn kulɛ nɛn kiɛ ca rɔ̱dan woc. Guäthni tin kɔn in tekɛ thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ a ba rɔ̱dan mat gua̱th kɛl bi kɔn ko̱r ban jɛ kulɛ tɛr la kɛl. Nɛ mɛ mi cɔɔdɛ la̱t mi ŋäc kɔn diaalɛ tuɔɔkɛ kɛ cäŋ a diɔ̱k kä pay di ruɔ̱n 2025. Mi nyɔkä yɛ lɛr dɔ̱diɛn ɛ mi thiaŋ mi ci tuɔɔk thiaŋ kä New Fangak. Mi nhiam, mi pay kɔn thok thi̱n ɛ mi ci tuɔɔk kä Old Fangak. Kɔn Fangak tëëkɛ Old kä tëëkɛ New Fangak. Ɛn täämɛ mi ci tuɔɔk kä New Fangak ɛ, wa cikɛ bo̱k bä thiaŋ kɛ wäär. Ti nɔ kua̱c kä mi naan cɔɔdɛ la̱t. Ɛn video guiɛn ɛnɛ mɛni ɛ video ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wä. Ɛn just lɔaac mi ti̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn bia tekɛ mal nyuakä jɛ ni ti kɔ̱kiɛn Nuääri canɛ rɔ̱dan mat. Guinyɛ gua̱n tɛɛr ran ɛ gɔaa. Ɛ kɔn ci lɛt go̱o̱li bi ram ɛ wee coth kɛ coth. Canɛ go̱o̱r banɛ jal kɛɛl. Nɛnɛ cɛ lan riɛw mi di̱t. Nɛnɛ nyɛ dɔw gua̱a̱n ca bok rɛy Kiir Mayar kɛn gat kɛn cɛ nyar na Bol Mel. Tɔtɔ nɛnɛ gua̱a̱ luaak na wal. Ta̱a̱ nan yi pɛn kɛ dɔw thin. Cɛ destroy to the maximum. Tha̱a̱ŋ thi̱n kiɛn ji̱ wä pɛn wi̱i̱ tha̱a̱ŋ nɛnɛ. Almost gua̱a̱ny ɛ pɛn thi̱n ɛ wä 3 meter deep.